kane kade kapat kabalai jong kajingnya tu khana sapang kajingduk. Ka Anita kalaong pimla ban shube yangi kumne da kabor. Nimla ban mi hakane kaying. Utraying ulaong ai pisa baying jonga ngam kwa ban yo sngaw ai. Ka Anita kalaong ringkat bat kajau umat. Day ba ipa jonga ilaklat no sajia kine baro. Ka Anita ka kerpat yu utraying bat kalaong sngaw ba ai poringi katu ka nesngi. Utraying ulaong ngamla syu ban syu ai por man lakasngi ngan wan pat hatien ngakwa ban yakran bat imei jong pi. Ka kemi jong ka Anita kadang trekam haying jong ka judi. Enda ka judi kalawan haying nalor ka buat kalaong. Hey, pidai mano? Ka kemi jong ka Anita kalaong. Kublay kongkong ngade kanong treying batamay jong pi. Ka judi kalaong. Mino mentahi ngam kwa ba kibriu baduk kindon haying jonga. Ka judi nalor ba kalabuat kalakot ya ka kemi. May wan hang ne ngihab banyakran. Enda ka kemi jong ka judi kalawan hakamra. Kayoi ba ka judi kalabuat. Ka kemi kalaong. Judi, balay, pidikyat ne? Piwan syano. Ka judi kalaong. Balay may, ngam day syu ka kanarit. Ka judi kalaong biang. Be ya kene ka briu. Ngimdon kam nong tre ya ki briu baduk. Ka kemi kalaong. Kilet no sa kamera lajong. Pimlong banyakran menta. Pimtit briu watang ya lajong ru. Ngin sayakran pat hadien. Ka kemi jong ka judi kalaong. Wat sengawi kong ya ka jingbun ketien ka kun jonga. Namar kampat itu ya pi ba pidang syuan temai. Ka kemi jong ka judi kalaong. Piladap kam ni em. Ka kemi jong ka Anita kalaong. Hooit kong ngaladap lot. Ka kemi jong ka Anita kalaong. Kong ngakwa ban ong ay. Ka kemi jong ka judi kalaong. Toong ngadon hang ne. Balay, jia ayu. Ka kemi jong ka Anita kalaong. Kong pila ni em ban ay pisa yang nga menta. Ngakwa pisa bay sngi. Namar ngamdon pisa. Ka kemi jong ka judi kalaong. Hoot ngala ban ay. Ngas ngutu kong yu kijing jong pi. Bat ng itanat ru ya karukom trekam jong pi. Shim kene ka pisa. Ka kemi jong ka judi kalaong. Haba pladep kam te kong pila ban no. Enda ka kemi jong ka Anita kalawan haying. Ka Anita kalaong. May piyo ni em ka kambala. Kumno menta ka sngi kalong. Ka kemi kalaong na jingkemen. Hoot kun ngayok kambala na kawe ka briu ka babha. Ka madam jong nga kalong ka ba iit bat ka pasbun baha. Ka kemi jong ka Anita kalaong. Ngalawan tiit jingbam. Bat ki dawai na kabenta jong ka ringki. Karingki kalaong. Ngasungo keman shibun may. Banyok sengaw ya ka kubor babha. Baro langut shikun kidap da ka jingkemen. Ka Anita haba kayo iba ka kemi kalatat. Kalaong. Pila tre shitom ha may nakabenta jongi. Nga isen ya pi may. Ka Anita kalaong yala ka kemi. Ap shipang may nga let krep bam no mga. Ka Anita ka let no siya kamera shet. Ban krep ya ka bam jamit. Ha kata ka por. Wantit iyeng manore. Ka kemi jong ka Anita kalaong. Ap hang ne kun nga let pet mga. Enda ka kemi jong ka Anita ka let pli ya ka jingkang. Utraying ulaong. Ngalawan mene menstep. Pi klemdon haying. Ngakwa ya ka baying mentahi. Ka kemi jong ka Anita kalaong. Ngamdon pisa menta. Ka kemi jong ka Anita kalaong yu uta utraying. Menta dang shita yaw ulok jonga ulaklat. Sngo baha ay por yang ba. Ngan sa siuno hadin arsngi nilay sngi. Utraying ulaong. Piong kumta mentala lay banay. Ngamla syu ban ay por. Pidey ban siuno mentahi. Lem kumta mino nakane ka ying jonga. Ka kemi jong ka Anita kalaong. Ba sngo baha watle kumne yangi. Ngilong gibaduk. Ngadang syuyo bala menta ka sngi. Sngo baha ay por yangi kumba ar nilay sngi. Kadba ka kemi jong ka Anita bat utraying kidang yakran habaranda.
Karingki kalaong yang lagahan man. Kong lada utraying ubeno yangi hakane kaying. Shano nginlej. Ka Anita ringkat baka pet isne yang lakapara. Kalaong. Hap unumbe yangi. Ublay undon ringkat bat ngi. Karingki kalaong. Tena engin yok pisa bansiu baying. Haba imei imdon pisa. Ka Anita kakdup yang lakapara. Bat kalaong halaman sim. Ablay yarap yangi kibaduk baduna. Topha kajing yarap yangi. Utraying ulaong. Tongan ap menta arsngi nelai sngi ngan sawan pat. Lada pimsiu baying enda ngalawan biang. Pihap ban mino. Ngam kwa ban sengap ya kajingkran lamler jong pi. Kalai syai kalai shisngi. Enda ka kemi jong ka Anita kelarung haying. Kikun kila keli. May utraying uong kumno. Ka kemi kalaong. Ukwa baying. Lada ngimla ban siu hakane katayaw. Tikena unbe no yangi ngimdan jaka saksyu. Karingki kalaong. Tengin liak kumno may. Kakemi haba kayo i ba kikun kila kruslay mensim. Kalaong yaki. Day kun ban syep ting. Ngan penbiang no kabaying nang nesya khamat. Ngan lej belaman kasngi. Kakemi jong ka Anita kalaong. Ngan yakren bat imadam jonga. Ngataray inyarap lem yangi namar kalong kabasbun. Kakemi kalaong. Anita ngelas tengan pikun. Pila dap syet na em. Ka Anita kalaong. Hooj may ngeladapan krek ya kabam. Yang inya bam no. Ha ka step ka babut. Ka judi kalaong. Balay may pidam yanga. Kakemi jong ka judi kalaong. Sengap jar. Piwan di kiat siya ay menne menmit. Pilet siya no. Ka judi kalaong. Ngalej bat ki paralok jonga. Ngasulit di biar pimay. Kakemi kalaong. Kumno pinut ban lek kumne. Ngamla ban pediang ya kene ka jinglong jong pi. Kakemi jong ka judi kalaong. Pila buat menne menmit. Pila tim ya kanong tere kamiyeng. Kabam tip ay ruem. Kakemi jong ka judi kelas neng ya ka. Bat kalaong. Kun ngam kwa syu bandang yo iya pi ba pindangwan buat kumne hayeng. Pidei ka kun marway. Balay pi penjak burom ya ka yeng kasem. Ha kasngi ka babut. Kakemi jong ka Anita. Kala letre hayeng jong ka judi. Kakemi jong ka Anita. Haba kayo i ya ka kong ba ay jeng tray. Kalaong. Kublay kong. Kakemi jong ka judi kalaong. Kublay ya piru. Kumno pilong. Kakemi jong ka Anita. Shwa bakan tray ya lakakam. Kalaong. Kong ngakwa ban ong ngadon kam jing yarap. Kakemi jong ka judi kalaong. Wat kuslay. Toong kloy. Ka pidon kam. Kakemi jong ka Anita kalaong. Ngadon kam pisa ban siu baying. Saot nakatulop jonga. Kakemi jong ka judi kalaong. Ngasu tu kong yikijing jong pi. Kakemi jong ka judi. Omba kadon tang ya kaspa pertay. Kaspa mensim ru kadon. Kala ay ya kapisa ha kakemi jong ka Anita. Kakemi jong ka Anita kalaong. Kublay kong. Ublay kerku ya pi. Kakemi jong ka Anita. Kalaj treno ya kakam na jong. Katba kakemi jong ka judi pat. Kalaj sa kamra jong ka judi. Kakemi jong ka judi kalaong. Judi ngan lej don kam sipang. Lada pidon kam sa ong ni ikong nong tray. Idon haying. Ka judi kalaong. Tomay ngelas ngutu. Katba kakemi jong ka Anita kadang tray kam haying syadja. Kalakren halamarway. Bat kalaong. Ngaangu ya ublay. An sayo ban siu baying menta kasngi. Bat nga kermen bakan sayaj bet ya renti nang ni syakmat. Ha kata kapor. Ka judi kawan hakam rasyat. Bat kalaong da kasur bajam. Hey, tiu siya ya nga. Kakemi jong ka Anita kalaong. To kongkong. Ka judi kalaong. Penkloy ngelatangan palat. Kakemi jong ka Anita kalaong. To ngan syat no mentahi. Ka judi ka lej no syakam rasyongkai. Haying basa kakemi jong ka Anita. Don tang ka Anita bat ka Ringki. Ka Anita kalaong. Ringki, pilong kumno hep. Nga itlot ya pi. Pila di dawai ni em. Ka Ringki kalaong.
menemen miet ngeladap menta omdon dawasyu ka anita kalaong wat kuslai hap ngalet tiet manga menta yaki dawai jongpi imei ila ai pisa yanga ka anita kalet sa farmasi kada ong yaka para ngan sawan pai koloi enda ka kemijong ka anita kladap setsha kalet ai yaka judi sa kamera songkai ka kemijong ka anita kalaong kongkong lada pidon kam sakot yanga ka judi kalaong ap shua hangne ngan mat shua yaka sha kalong kumno ka kemijong ka anita kalaong to kongkong nganget ba pinsyo tenat yaka sha ka bangalaset na kabanta jongpi kalong kapabang ka judi ka bala atlukhi yaka kemijong ka anita ka kran halaman sim imei isneng yanga tang namar jong kane ka briu ngadei ban ajeng hikaya ka nga isi yaki briu baduk ka judi ka mat yaka sha bat kalaong ka kane ngambang kane ka sha ka judi kalaong imei iklembe ya pi ngan beno manga menta namar omdan jing mentoy ban bu nong trei ka kemijong ka anita kalaong balai pilek kumne kongkong ngalaset bahaya ka sha na ka benta jong pi ka judi kalaong kumno pinut bankan persya nga kumma pi ka briu baduk kene ga jinga tu khanna sapang ga jingduk kampat ku thangne inse kandu biang hakan next video ka benta ka basaw lada episode na tekene ga jinga tu khanna singobha like comment share but subscribe ya kene ka channel jonga